Koktisal Horo TR01BN 9923 Marini bike Malkhung te Khungsa Malkhung Kotor Naharlalai Thuthailaimani Patimungo Sago Dukho mankha bike Malkhung Chaloknai Patimung Bamutia Outpost Berimura School Bwskango Patimungni Koktwma Mankheno Patimung Thaio Thangwi Sagwikha Police Patimung Thaio Thangwi Sagwikha Yagolo Police a bike Malkhung no Thulangwi Thangka Tharabo Abahakino Sago Dukho manai no Tlangsaka Shakhamnogo Fiaba Patimungo Chaya Shabani Abunati no Chai Tuwinai Tumugo Onkhorjak Tabuk Bamutia Outpost ni Police Horo report Chini Khorang